اليوم كنقدم لكم la nouvelle Audi Q5 هنايا، هاد l'exemplaire en vert كدير 84 الف اورو هنايا في اسبانيا، édition S Line. وغنحاول نجاوب على سؤال: واش هاد la nouvelle Audi Q5 احسن من قديمه؟ وباش فايته la GLC ولا BM X3؟ هاد l'Audi Q5 اللي عندنا اليوم، c'est la version S Line، كيف ما قلت لكم 84000 اورو، اللي هو ثمن بزاف صراحه، فاش كتقارن مع l'Audi Q5 اللي كانت قبل منها، كانت كتجيب شي 65 مليون 650 الف درهم، كتجيب ليك la version S Line عند اودي. هادشي في المغرب. دابا في اسبانيا خصك 84 الف اورو الا بغيتي l'Audi Q5 S Line en 150 chevaux diesel، يعني بحال قلتي la 35 TDI، l'Audi Q5 35 TDI quattro، مع العلم انه كاينه l'Audi Q5 40 TDI، 45 TDI، 45 TFSI واقيلا E، اللي هي هو دابا هاد ال badge ديال les motorisations مابقاوش كيديروه، بحال بغاوكم ما تقدرش تقارن les motorisations ما بيناتهم، حيت مع les normes environnementales الناس غيبقاو يشريو les petits moteurs و le malus وداكشي اللي عندهم في اوروبا. هنايا في اسبانيا ما كاينش le malus، على ما انا عارف ما كاينش le malus في اسبانيا، ولكن مبقاوش غيديروا هاد les sigles ديال les motorisations. نبداو من قدام. عندك هاد les feux matrix، les mini LED، عندك quelques-unes هنايا، ماشي بحال l'Audi A5 اللي درت عليها فيديو اللي بغيتو تفرجوا فيها من بعد، ماشي دابا. la calandre، ما بقاوش عندك هذوك les entrées en nid d'abeille بحال شحال هادي. le nouveau langage de design ديال اودي ما بقاش agressif باش يولي يعجب الناس اكثر، واخا كان كيعجب الناس، ولكن بحال le secteur automobile كامل شاد هذاك الاتجاه ديال design plus simple، plus rond، moins de caractère، moins de nervures. و اودي كانت معروفة بانه كانت كدير هذوك ال design ديالها très carré، بحال هذيك la Polo اللي تما، بحال enfin Polo c'est juste un exemple، بحال l'Audi Q2 اللي هنايا نوريه لكم بالزربه، design très très angulaire، très carré. عندك هاد les angles بحال هكا، كتبان شاده في راسها carré، كلشي carré. شوفها من قدام، كلشي فيها carré. اما la nouvelle Q5 وهاد les nouveaux modèles هادو، l'Audi Q3 غندير عليها فيديو، la Q5 Sportback غندير عليها فيديو حتى هي، l'Audi Q5، enfin les nouveaux modèles اللي هما هادو، la A5، le Q5، plus rond، moins de caractère. نوريكم بعدا les jantes اللور. les jantes S Line، مكتوب هنايا le badge RS، ما عرفتش علاش، اللي عارف يقول لي، sachant que كاع ما كاين la RS Q5، ça existe pas. du coup ما عرفتش واش باغيين يدخلوا le badging RS في les Audi normales، ما فهمتش علاش. c'est du 21 pouces، عجبوني jantes aluminium brossé، عجبوني le badge S Line. واللور عندك هاد le phare اللور بحال ديال l'Audi A5 تقريبا، plus intégré dans la carrosserie، dans le corps. Ça lui donne moins de caractère que la A5. تبان الشخصية أقل من A5، ولكن كتبقى طوموبيل design ديالها زوين، ما عندي ما نقول. ماشي بحال l'Audi Q3 اللي تما تنوريها لكم في فيديو اخرى، اللي عندها des phares لور. خايبين بحال Hyundai Kona. عندك تاني لتحت des vrais pots d'échappement. واخيرا اودي فهموا راسهم ورجعوا كيديروا les échappements حقيقيين، deux échappements chromés. Le pare-chocs عندك مصبوغ حتى لتحت، مع هاد البلاصة كتبقى كحلة en plastique، les réflecteurs، le phare mono-sourcil. هذا ولات la tradition عند اوديو، عند بزاف ديال les marques automobiles. La caméra de recul fixe، ما كترجعش بحال مرسيدس، و le logo style deux dimensions، واخا il est en trois dimensions، ولكن le nouveau style بحال il est plus adapté. Enfin, toutes les marques ولاو كيديروا le logo en deux dimensions. غنوريكم، ما عرفتش le coffre محلول. لا، الطوموبيل ما فيهاش la batterie، اذا ما نقدرش نحل le coffre. غنوريكم l'intérieur. Donc l'intérieur، عندك اولا le badge S Line هنايا avec du chrome، عندك le bouton ديال le coffre، les boutons des vitres en plastique. عندك هنايا un seul bouton باش تحكم في كلشي. كتشوفوا فاش كنقيس بحال c'est un seul bouton اللي فيه plusieurs parties باش يقتصدوا شويه. L'alcantara هنايا، ça c'est très bien. Un peu de rembourrage, un peu de rembourrage. لتحت ça reste du plastique malheureusement. Les sièges، ما بقاش عندك هذاك ال design de nid d'abeille. كيف ما قلت لكم، le badge، le design، le langage de design ديال اودي تبدل. كيبقاو les sièges زوينين. ما عندهاش la batterie كاع الطوموبيل، du coup ما نقدرش نحرك les sièges، ما نقدرش نحل le coffre، ولكن غنوريكم هادشي. Le volant، le logo en deux dimensions، hexagonal ماشي مدور، ça fait plus sportif. Le même style de bouton اللي هنا، عندك هنا وهنا. Les commandes، هادشي عادي. Des palettes au volant تاني عندك هنايا. La console centrale، deux porte-gobelets، le sélecteur de mode de, enfin, de vitesse، parking automatique، deux prises USB-C، prise 12 volts، bouton warning، bouton start and stop، bouton volume. La clim عندك منسجمه هنايا في l'écran. هاد l'écran راه دويت عليه في la vidéo ديال l'Audi A5، ولكن غنعاود ندوي عليه. كيظهر ليا انه اودي داروا slow down في les intérieurs en termes de tableau de bord. هاد les gros bords في l'écran ما عاجبينيش كاع. دابا l'écran هو هاد ال carré هادي، عندك écran هنايا تاني هنا، mais sinon عندك les bords كبار بزاف لي كتولي الطوموبيل كتبان عندها بحال التلفازه، مبقاش écran اللي عنده الدور ديالو غير باش يعاونك تعرف شي معلومات ولا شي حاجه، ولا بحال l'écran هو الاساسي في الطوموبيل. عندك écran اخر هنا، هذا صراحة ما كيبرزتش بزاف، حتى ال design ديال الاودي كيف ما كنعرفوا في l'Audi Q8 كان بحال هكا، كانت عندها هذيك البلاصة بحال هكا وخلاوه وزادوا فيه écran. C'est pas très dérangeant، mais sinon voilà. عندك le badge S Line جديد اللي ما كيعجبنيش حتى هو. Les pédales d'accélérateur et de frein en aluminium، rangement هنايا لتحت، chargeur induction. دابا نشوف les places arrière. داير عندك le toit ouvrant هنايا الفوق، ماشي بحال Audi A5 اللي ما بقاوش كيديروا فيها. او كاين siège pour enfant هنا، غنحركو هنا، غنوري لكم البلاصة الاخرى. Bon، les sièges réglables en inclinaison، les contrôles de la clim، les sièges chauffants، tout chargeur USB-C، l'alcantara عندك لور تاني هنا. Voilà l'intérieur، le ciel de toit il est en tissu كحل كحل. هادي حاجة زوينة انه ما بقاش كيديروا le tissu d'intérieur بيض. Toit ouvrant كيزيد في الضو ديال الطوموبيل. هنا اصلا النص ديالو مسدود وكاين ظلام في هاد le concessionnaire، du coup ما يبانش ليكم، mais voilà l'Audi Q5 TDI quattro. هنا ولاو كيديروا le badging latéral، كاتبينها، حتى السده كتبان premium. عندك و l'isolation، نسيت ندوي على l'isolation. اودي خدمات على l'isolation بزاف في la A5 وفي la Q5، les nouveaux modèles. كيقولوا انه l'Audi A5 مثلا نقصوا فيها من الصداع داخل الطوموبيل 30% grâce à meilleure isolation، و l'Audi Q5 حتى هي غيكونوا داروا نفس الحاجه، حيت شفت البيبان très bien insonorisés. En tout cas انا عجبتني، واخا l'Audi Q5 كتعجبني اكثر في القديمة ديال 2018 2019، avant le restylage bien sûr. هادي صراحة كتبقى design زوين، مقبول. L'Audi Q5 كتعجبني اكثر من le nouveau X3 و la GLC جديدة اللي يلاه خرجات. الصراحة ما عرفتش، ما مازال ما كونت الراي ديالي في la nouvelle GLC، حيت عندها ديك la canard خايبة بزاف القدام، بحال بغاو يديروا le look classique ديال les anciennes Mercedes، مع بحال هذاك ال concept اللي داروا حتى هو كياخذ هذيك نفس la calandre، ولكن ما عجبنيش. بحال la BM iX جات شوية في la calandre ديالها. Du coup pour l'instant كتبقى المفضلة ديالي هي هادي، surtout que حتى في la nouvelle GLC داروا فيها l'intérieur بحال les Smart وبدلوا l'intérieur carrément في les nouvelles Mercedes. Mercedes ما بقاش في ال prime ديالها en termes d'intérieur. La nouvelle Classe S facelift حتى هي بدلوا ليها l'intérieur، ما عجبنيش بتاتا. و هادشي علاش في نظري، surtout دابا comparé à la GLC احسن، comparé au X3 حتى هو احسن، حيت شفتو في باري، درت عليه la vidéo اللي بغيتو تشوفوها. هادي de meilleurs matériaux، meilleure sonorisation، design ديالها احسن. Le X3 كيبان بحال le Peugeot 5008 بهذاك اللور ديالو droit بزاف، ماشي sportif شويه. Du coup كنفضل هادي على ses concurrentes allemandes. Je valide. قولوا لي كي جاتكم في les commentaires، وتقدروا من دابا تشوفوا une vidéo على واحد من هاد les modèles، غتلقاهم en description.